Martino, di là! Primo set vince Trevisan 13 6-3. 12, Elisa Rettighieri. 1-0. Grazie al tavolo del gruppo. 6-3. Tavolo 3, anziché 12. Terzo set vince. Bravo! 11-8, vince 4-8. Sì, bravo! Vince Alchini 3 a 1. Bravi.